Hi friends, song ni rok bahai tong bayang dini nan bai video toy pepika Baba Gurudev bai Uma Devi ni viral video borok ni horo tamong lai mani kaisa viral video borok ni chuak lungui te tamrong lai kya bono tini kisa na nya nei phai mani te Baba Gurudev kuno phana bo kaham khai man ya bo ha ne phek osai si bo Gurudev ya boni thani kuno power rok krei just bo business khanya bagui se phayo bai Uma Devi no bo borang bai no pai nya kha awni bagui no bo bai je kuno khanya nai khai mano bo je phano bai Uma Devi ni dance rok nai dibusun ai thokai si इतनी खुशी इतनी खुशी इतनी खुशी मुझे आज तक nubai khana nai ding ke ni rok bo bai Uma Devi busung mo sakrung ekdom bosang ro kolar ng yag ro kolar nang buri bu kisa nai thok da ang ke belai khana bai Uma Devi no te Baba Gurudev bu peso la chi lengka yag ro kolar ng tang ha Baba Gurudev onek kereng hai si wana janai kok mo belai khana te borong ni viral video rok tong na hai phano bo viral video rok nugui man lia jeng nukha ke belai khana ham khamo hai phano zero rok nuk na phano sans tongo bo kuno thikre ge Baba Gurudev bai Uma Devi ke belai khana tong tholai tong kha chi borok ta bo borong ni business bu kisa ta ke borong ni business flop entang nai hai si Baba Gurudev song te brok business rok khaiman glak borok ni video rok ekdom YouTube viral thangka tabo news rok kai thangka ye Baba Gurudev kuno phano rungya bo ek churti bai kuno khaimya khaijaman saimya black magic rok gisa rung nai phano Baba Gurudev tagboni business rok bo ob ma kaisne ye si belai wana ma sungsa angka belai wana jak nai kok omo friend song ni rok nukbai khana bai Uma Devi bai Baba Gurudev ni viral video rok nuklai khana ni rok borok bai ke song nungui tamarong lai tongkha ge friend song borok ni viral video rok tong nai hesi bunya thok ok mani ta ke borok te rang rok manglak Baba Gurudev उठा ले रे बाबा उठा ले मेरे को नहीं रे इन दोनों को उठा ले bai Uma Devi bai Baba Gurudev ni ta ke business rok ob snai ta borok tamo khainai sai simalia borok ni video rok ekdom viral thangkha tabu ke teibo kuno phano rungya bohai no YouTube boni videos rok to ekdom views ke to na bai me hai si ani ke jese video views viral nai hinfasi videos phailang lia friends song kisa help khai bai gradi ani channel no kisa support khai bai gradi friends song ang kisa YouTube success rok mana musugo Baba Gurudev na ang imbo sankha hai pano si views phalia boni video ang first upload khai mena over views paya Baba Gurudev ekdom mungsa se ringda hai se angke bono rungo nei boni nogro thangoi se YouTube success manager asi barong nana noi tong mani bosi boko no phano khai se mania ang belai khena dukho angka friends song ani channel no gisa support khai di hai si ang no ni bagai video katal tobnani motivation mano gisa live ro khale dite comment ro khai di friends song ang belai ke dukho ja khai se ani video ni views ro phayang tongo ge Baba Gurudev kuno phano khai me ang bono ro thangi chi success ro nana noi tong mani ge friends song an channel ta subscribe khai je ko ge please subscribe khai ro lai di ge 3 jarate sing next time jeng video katal wa malai lesnai friends song gan channel ta subscribe khai je ko please subscribe khai ro lai di friends song to no hambai